Kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata heʻetau channel, ke subscribe mai mo ki heʻetau channel ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa atu heni ʻi he kakai fefine pea mo e faka-Sepitema. ʻOku ʻikai ke u mahino ʻe au, pe ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ia, pea teʻeki ke u fanongo fakamatala mai ʻuhinga faka-Sepitema. Ka ko e anga eni ʻeku fakaʻuhinga ki ai. Talu e fononga mai ʻa e siasi mei hono kamataʻanga, mo e mahino pē ko e mātuʻa tangata, ko kinautolu faifekau, ko kinautolu taki, ko kinautolu ʻoku nau fai e ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi. Fakahinohino ʻoku fai ʻe he Tohi Tapu, 1 Tīmote vahe 2, 1 Kolinitō vahe 14, ke ʻalu pē ʻo lau ai. Pea ko ia naʻe ʻi ai leva e fakakaukau ko eni ke fakaʻilongaʻi e mahuʻinga ʻo e kau fefine ʻi he kuata Sepitema. Koeʻuhi ke taliui kinautolu, ke ʻilo pē ʻe he siasi, mahuʻinga pē ki he siasi ʻa e kau fefine. Ko e fakaʻuhinga ia ki ai. Ka ko eni. Ko e taimi ʻoku tau sio ki he Tohi Tapu, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito ʻaupito ko e ngaahi fatongia tupuʻa eni ʻo e kau fefine, pea ko e tukufakaholo eni ʻa e siasi, fakahinohino ki ai ʻi he ngaahi siasi ʻo e Fuakava Foʻou, pea naʻe talu e fononga mai ʻa e siasi ʻi he ngaahi tukufakaholo ko eni he taʻu ʻe 1900. ʻOku ou ongoʻi pē ko e tukufakaholo ko eni, ko e ʻuhinga e afe ʻa e Uēsiliana mei ai, koeʻuhi pē ko e ngaahi meʻa ko eni vāvākovi naʻe fai ʻi Tonga, ʻi he vā ʻo e fakaongo mo e tauʻatāina. Tuku kehe, teʻeki ke fakatolu ke ka ʻoku ou ongoʻi ko e meʻa ē. Koeʻuhi ko e vāvākovi ko ia naʻe fakaʻamu leva e kau fakaongo ia ke mahino, ʻoku kehe ʻaupito kinautolu ia mei he kau tauʻatāina, ʻoku ʻai tatā e kau tauʻatāina, ko e meʻa naʻe tauhi mai ʻe he tukufakaholo ʻa e siasi, talu e hake mai e lotu ki Tonga, afe leva e niʻihi ia ko ē. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa atu ai, faka-Sepitema mo e kau fefine. Ko e ʻuluaki meʻa ʻo e kau fefine ʻo e siasi, ʻoku taau ke nau ʻai pūlou ʻi honau ʻulu. ʻOku mahino ʻaupito kiate au ʻoku ʻikai pē ke tuʻu he Tohi Tapu e kahoa kula. Pea ʻoku ʻikai pē ke u fanongo pē au ki he ngaahi fakaʻuhinga ko eni ʻo ʻalu eni ke hangē ha ʻaitoli e kiʻi konga tupenu kula tokua, ʻoku ʻi ai hano ivi fai fakamoʻui ʻona. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano ivi fai fakamoʻui ʻona, ko e konga tupenu pē, ko Sīsū pē ʻe tau maʻu mei ai ʻa e moʻui. Pea ko Sīsū ē, ʻoku ne fakahinohino kitautolu ʻe heʻene kau ʻaposetolo. Fanongo ko e meʻa eni ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo, 1 Kolinitō vahe 11, veesi 3 ki he 5, ʻoku ou loto ke mou ʻilo, ko e ʻulu ʻo e tangata kotoa pē ʻa Kalaisi, pea ko e ʻulu ʻo e fefine ʻa e tangata. Pea ko e ʻulu ʻo Kalaisi ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi fakatuʻutuʻunga ko ia, ko e ʻulu ʻo Kalaisi, ko Kalaisi ko e ʻulu ia ʻo e siasi. Pea ko e ʻulu ʻo Kalaisi ko e ʻOtua, pea ko e ʻulu ʻo e tangata ko Kalaisi. ʻA ia ko Kalaisi ko ia ʻoku hā ʻi he siasi ʻa hono lāngilangi. Ko e tangata kotoa pē ʻoku fai lotu pe kikite, ʻa ia ko e malanga palōfisai ia, kuo pūlou hono ʻulu, ʻoku fai taʻetaau ia ki hono. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻai tatā ai ha tangata ʻi heʻene tuʻu ʻi falelotu ʻo fai malanga, pe ko ha lea, pe ko ha fai ha akonaki. Ka ko e kau fefine kotoa pē ʻoku lotu pe kikite, ʻoku taʻepūlou hono ʻulu, ʻoku ne fai taʻetaau ai ki hono ʻulu, he ʻoku tatau ia mo ʻene tekefua. So ko e meʻa mahuʻinga ko e paaki motuʻa eni ko ē naʻe ʻuluaki liliu, ngāueʻaki ʻi Tonga, paaki motuʻa ko ē ʻa Uēsi, ʻa ia ʻoku mahino ai, ko e meʻa eni naʻe fai ko ē ʻoku ʻuhinga ai ʻai tatā ʻa e ngaahi siasi Tonga. Manatuʻi foki ko e ʻuhinga pē ʻai tatā ē, ko e meʻa naʻe haʻu mei Pilitānia, ko e anga ia ʻo e ʻai pūlou ko ē ʻa e kau fefine ʻi he ʻaho ko ia. Ka ʻasi e Mosilemi ia meʻa ko e meʻa ʻa e kau Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga, ʻoku fai taʻengali ʻe he Mosilemi. Ko hono ʻuhinga he ʻoku nau pūlou e kau fefine he feituʻu kotoa pē. Fai ʻe tautolu ko e tuʻutuʻuni, ko e lotu pe ko hoʻo kikite, ko e malanga palōfisai. ʻA ia, ʻoku ou ongoʻi ko e malanga palōfisai naʻe ʻuhinga e talaloto ʻi he pōlotu talaloto. Ko e tukuange faingamālie kau fefine ke nau fai ha malanga palōfisai, ke nau lea ʻi he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻo e siasi. Ka ke, fiemaʻu ke ʻai tatā e kau fefine, fiemaʻu ke ʻai pūlou. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou, ko ʻene foʻou, kapau foʻou ia kiate koe, ko e ʻuhinga pē ko e taʻeʻilo e Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku ou fokotuʻu atu ke ke lau e Tohi Tapu. Kapau ʻoku ke pehē koe naʻa ke tupu talu hoʻo tupu hake ko ia, ko e kahoa kula ʻoku mahino ai pē hoʻo kei siʻi. Pea mo au pē, mahino pē ʻeta kei siʻi, ne teʻeki ke ta sio taua he ʻai tatā ʻa e siasi, talamai ko Kuini Mele Moala, kinautolu naʻa nau kamata e lotu he 1827, 1828, 1829, fakamatala ngaahi hisitōlia ʻo hotau fonua ʻa Kuini Mele Moala naʻe ʻai hono tatā, heʻene ʻalu ki he lotu, Kuini Sālote, taimi ko ē naʻe kei he tauʻatāina ai, Kuini Sālote Tupou Tolu, naʻe ʻai hono tatā. ʻAi pē ngaahi tā ʻoku ʻasi mai ai e Taʻahine Kuini, ʻai tatā. Ko hono ʻuhinga ia ko e tukufakaholo ʻi hotau siasi. Ko hono ua, naʻe ʻikai ke fai akonaki pe faifekau pe malanga e kau fefine he siasi, pea ko e meʻa ko eni kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino kia moutolu, naʻe toki kamata pē Uēsiliana he 1988. Ko e meʻa naʻe tuʻu mai e siasi, naʻe talu e tuʻu e siasi mei he 1826, Fononga mai ai ki he senituli siasi, 1960, toe pē faifekau fefine, naʻe ako pē kau fefine ia Molitoni, ko e kau fefine ʻiloa ʻaupito ai, fefine ko talamai ko ʻAmelia Fifita, ko e fefine hiva ia, ko e fefine ko ʻAna Faupula, mahalo ko e fefine ia mei he kau Faupula, ko e fefine ko ʻEmeline Palu, ʻEmeline Fonua, kau fefine ʻiloa ʻaupito, ka naʻe ʻikai ke nau ako lelei ʻaupito, naʻa nau kapiteni he kolisi. Ka naʻe ʻikai ke nau faifekau kinautolu he koeʻuhi naʻe teʻeki ai pē ke faifekau ha fefine naʻe ʻilo ʻe he siasi, ko e tuʻutuʻuni e ngaahi fakafaifekau ko e mātuʻa tangata te nau fai. Kae kehe, 1988, toki kamata ai e tukufakaholo ko eni, ʻoku ou fakameʻa ke mou ʻilo ia, koeʻuhi ke ʻoua te mou fakafekiki ai ʻo pehē tokua ko ha meʻa fuoloa, ʻikai. ʻOku ʻi ai nai ha mafai ʻo e siasi ke ne liliu e ngaahi tukufakaholo, ʻikai. He ko e siasi, ko e siasi ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e siasi ʻo e tangata, ʻoku ʻikai ko e siasi ʻo e Palesiteni Uēsiliana, ʻoku ʻikai ko e siasi ʻo e konifelenisi, ko e siasi ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e anga fēfē leva ʻetau ʻilo finangalo ʻo e ʻOtua ʻi he siasi? Heʻene folofola. Mahuʻinga ʻaupito ke tau foki ki heʻene folofola, sio. Fanongo ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻai tatā ai kau kiʻi tangata, ʻuhinga ko ē ʻoku ʻai tatā ai kau fefine ko eni, ko e moʻoni ʻoku ngali mo e tangata, ʻoku ʻikai ngali mo e tangata ke pūlou hono ʻulu. ʻA ia ko e meʻa taʻengali ia ki he tangata ke tuʻu ʻi he lotu ʻoku ne pūlou hono ʻulu. He ko hono tatau ia, he ko hono tatau ia mo e nāunau ʻo e ʻOtua. Ko e nāunau ʻo e tangata ʻa e fefine ia. Ko e tangata naʻe ngaohi ia ʻi he tatau ʻo e lāngilangi ʻo e ʻOtua. Manatuʻi naʻe ʻiloa ngaohi ia he kamataʻanga. Ko e talamai ʻe Paula ko hono ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke ʻai tatā, koeʻuhi he ʻoku tau tuʻu tautolu ʻo toʻo hotau tatā, koeʻuhi ka tau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ko ē naʻa ne ngaohi kitautolu. Ko e fefine, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻai hono tatā, he ko e nāunau, ko e lāngilangi ia ʻo e tangata, he ko e nāunau ʻo e tangata ʻa e fefine. He ʻoku ʻikai mei he fefine ʻa e tangata, ka ko e fefine mei he tangata. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga eni ki he fakatupu. ʻA ia ko e ongo meʻa ko eni, fakahinohino ko eni, ko e fakahinohino kotoa pē mei he fakatupu. Pea naʻe ʻikai fakatupu e tangata, naʻe ʻikai fakatupu ʻa e tangata maʻa e fefine, ka ko e fefine maʻa e tangata. Ko ia, ʻoku totonu ai ke ʻai e fefine ʻa e pūlou ʻi hono ʻulu, koeʻuhi ko e kau ʻāngelo. Sio, ko e ʻuhinga mei he fakatupu. ʻUhinga fakatohitapu pē ia, ʻuhinga pē ko e poto ia ʻo e ʻOtua naʻa ne fai ʻaki ʻene fakatupu, totonu ke fakahā ʻi he loto fale ʻo e siasi, ʻi he ʻikai ke ʻai pūlou e ʻulu ʻo e kau tangata, kae ʻai pūlou ʻa e ʻulu ʻo e kau fefine, ʻai pē kiʻi veili ʻo ʻai ai. Sai, ko e meʻa hono ua ko ē ʻo e kau fefine, ko honau fatongia ʻi he siasi naʻa ku lave ki ai ʻanenai, naʻe ʻikai ke nau malanga, pe te nau faifekau. Kamata he taʻu 1988 hono tali ʻe he Siasi Uēsiliana ke fai. Ka ko e fakahinohino ko ē naʻe ʻuhinga ʻi he Tīmote vahe 2, veesi 11 ki he 15, ka tali ʻe he kau fefine ʻa e akonaki ʻi he fakalongo pē, mo e anga vaivai kotoa pē, he ʻoku ʻikai te u tuku e fefine ke akonaki, pe ke fakaʻao e pule ʻa e tangata ka ke fakalongo pē. He naʻe fuofua ngaohi ʻa ʻĀtama, kae ʻi mui ʻa ʻIvi, he naʻe ʻikai kākāʻia ʻa ʻĀtama, ka ko e fefine naʻe kākāʻia. Pea tō ia ki he talangataʻa. Ka neongo ia, ʻe fakamoʻui ia ʻi he fānau, ʻo kapau ʻe tuʻu maʻu ʻa kinautolu ʻi he tui mo e ʻofa mo e māʻoniʻoni. ʻA ia, ʻuhinga, ko e fakahinohino eni ko ē ʻa Paula, fakahinohino eni ko ē toʻo mei he Tohi Tapu motuʻa, mahino ʻaupito pē ko e ʻuhinga ko e fakatupu. ʻUhinga ʻoku ʻai tatā e kau fefine ʻi he siasi, ʻoku ʻai pūlou e kau fefine, koeʻuhi pē ko e fakatupu, he ko e lāngilangi ʻa e tangata, pea ʻoku totonu ke ʻufiʻufi e lāngilangi ʻa e tangata ʻi he loto fale ʻo e siasi, kae toʻo e pūlou, ʻo ʻoua ʻe ʻai pūlou e kau tangata, koeʻuhi kae fakahā e lāngilangi ʻo Kalaisi. Ko e meʻa ko ē ke fai akonaki, ʻikai tuku ia ki he fefine pe ko e pule ki he siasi. ʻA ia, mahino ʻaupito pē ia ko e kau faifekau. ʻA ia, ʻuhinga e meʻa ko eni, tuku mei he fakatupu. Naʻe ʻuluaki ngaohi ʻa ʻĀtama, pea ki mui ʻa ʻIvi. Pea naʻe ʻikai ke ʻū kākāʻia. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻi he Tohi Tapu, fakamolemole pē kau fefine, neongo hoʻomou poto he malanga, ka ʻoku mou afe ngofua. Mou tō ngofua e ngaahi ʻahiʻahi. Pea tau fakakaukau pē ki he ngaahi palopalema fakafāmili ko ē ʻoku hoko he kakai fefine ko ē ʻoku nau tō ngofua maʻu pē ngaahi ʻahiʻahi kovi ʻa e tēvolo, pea ko e ʻuhinga pē ke maluʻi mei ai ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga e fakasepitema, ko e ʻuhinga he naʻe ʻikai malanga e kau fefine ʻi he siasi. Ko e ʻuhinga e fakasepitema, koeʻuhi naʻe ʻomai pē kau fefine ʻo ʻai honau pūlou, honau fatongia ʻi he siasi, ke ʻai pūlou honau ʻulu pe ke ʻai tatā, koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū.